Bintang, cukuik bae lakeh di rumah yo. Enti lakeh ka bawah. Tu ka minum kupi Indo Kayo neh. Kupi lemak ni aso neh. Ado kena aku pancang. Idak, nyantang ando maca. Nyantang ando kupi. Ado ampo dengo. Deh neh. Bapancang aku kato. Macang ade kato ka. Lah konslet neh talingo ade neh. Ampo neh. Sudah ampo ngangak ka aia. Nyantang nak kupi. Dak mau neh ampo ngangak. Kupi kato si Kayo tadi. Macam pandengo Kayo. Itu mako dicas talingo Kayo. Lai elok ampo pancang dengan nyantang ampo. Mangakik nyantang sudah tu, makambum sudah tu. Baduso ampo dak tahu. Ah, itu ko kato Musa Kayo jak tadi. Babanca, babanca. Idak maca. Pekak nia Kayo. Itu mako dicas talingo Kayo. Oh, babanca ampo kato ka tadi. Biak idak ampo kato kah? Kadang-kadang sihat talingo Kayo. Kadang-kadang keno malaria nyo. Ah, itu bako dipasang speaker ka talingo Kayo. Ah, biak bolong pulang nyebut namo Jessica. Ampo ngangengak masuak lamo nyantang bae, nyato gi mudo. Apo pahal ampo itu? Ampo nyebut Jessica. Lah konslet pulo talingo deh neh. Payah nia bancang dio neh. Alah, mano lah kupi ampo? Lah sakak talingo burung ampo babancang ka tadi. Nyanyok be ampo. Ah, nya kupi Kayo. Idak gi ka mano yo? Tanak di rumah. Akan dok bagawe. Tambuah ujan neh. Buliah ditanam ubi gantang. Ado kenongo. Wo, ini. Ampo nan nyantang je ampo. Ampo yo kurang aja ni, ampo, ampo ngimo aku gi manapeh neh. Agi ngelengo kau ni. Ampo nan nyo betul neh. Ngimo aku gi manapeh neh. Ampo nan nakau pulo, ampo nan kurang aja ni, ampo. Ha, ampo, ha, pukuh ampo je. Alah, yo deh neh. Nan ubi gantang ado kato. Nan nyantang. Idak nan nyantang. Alah, yo payah nia komunikasi dek neh. Sakak kapalo aku miki dek neh, neh. Lah, ampo rebab. Ado lah bagawe ampo situ. Tanah ubi gantang situ tu, ado pangimok tu. Ha, ado tanah ubi gantang situ. Ado pandengo. Kau pasak aku dengo. Kayo tu kayo dengo. Itu angku kato tadi, nano ubi gantang. Eh, itu jangan pekak nia, Kayo. Keh, banyak nak gawe kau. Mano ngurah nyantang, mano ngurah kaladan. Nan, kau cubo sendiri neh. Kalau dak miki nyantang, kadang cubo sini dak. Anak ini, di kukuh nyo bia kau. Di katonyo kau jawai nyo dengan ka kau. Aku nak kalua ini. Telok pun di kukuh nyo. Paneh. Ah, ku ngemok mano adonyo. Nah. Dak ado ngemok akau, ku nak kalua ini. Mano nyo? Ah, ado nampak. Ah, ni ado nampak. Aku nak kalua ni. Anu indak ke naik aku nyo kau ni. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Aku nak kalua. Ah, mano pulo ginyo? Ado ngemok akau indak nyo ku kalua nak ini ni. Alah, pinggang lah sakat. Lah tatubo ni. Ah, mano ginyo? Aku nak kalua. Ah, mano ginyo? Mano ginyo? Ah, mano ginyo, boh? Bujang, bujang lah. Gagat mano ginyo? Ah, nyo tu ngimok akau ni. Ah, aku nak kalua. Ah. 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 Ah, kalua akau ni. Ah, mano ginyo? Ah. Iyo. Pinggan ini. Nyo ndak ne diajak kompromi pinggan ini ne. Ah, cubo dicubo pulo. Makan ubak lah pueh. Minum jamu pueh. Nyo ndak ugo. Basuntik sudah ugo nak sihat. Ini ndak cubo caro. Caro dulau, caro. Lagi mudo-mudo dulau. Ah, ku cubo caro dulau tumimbuh. Ah. Ah. Ah, dicubo caro dahin. Ah. Ah, ini caro dahin. Lah sudah dia ngopi ni, Kak. Bilo badingok dia sabanta. Mano inan ni aku di ni. Nano dia nak balala bae. Mato talingok bukak, mato rabam. Jadi lah tasunam pulo samo sabab. Lah, jam 8 lah nyantang kan. Ah, ilok gua lah kau nyingok dia sabanta lah. Alah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ah, lah dicubo lagi satahun. Ndelok ogo nakai. Alah. Dicubo pulo gigi mundur. Kalambuhnyo nakai. Ah. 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 Ambuhnyo lanca gigi mundur. Ah. Ambuhnyo lanca gigi mundur. Ah. Kuak gigi mundur. Gigi satu nyo ndak. Gigi mundur, ambuh. Ah, kencang dahinyo. Ada. Ah, dak kato mano pulo gai dia ni. Eh, dia ni. Ah, tu. Tu nyo ndak tingga disuan rumah. Alah, alah. Nyo ndak tenang aku bagawai aku ni, ni. Ah, ini nyo. Takuho di rumah. Paneh. Dikukuhonyo kau. Ah, ilok ku mancan sadoe ni. Ah, dapak ko. Uleh untuak petang. Ah. Bebas akau manoginyo nak ini. Sadang ngimuk akau mancan. Kau dikatokan indak nyuhu. Aneh ni, ni. Alah. Ah, bau jagagat mano pulo ginyo. Nyata dah lepeh banyo di rumah. Mano lagi ni? Jadi nang di nyantau ni, ni. Ah, tu kuan bagi pengaja ni, ni. Abu Jang. Mano pulo gi wih ni? Bujang, mano pulo gai? Wah, ka kape nan lumpuah ni. Jantan po dangli rumah. Wah, Bujang, mano gai? Apo ni? Apo, apo? Apo babia ka banyantang? Oh, situ kadian ampo yo. Mancan pulo jo gawe ampo. Nyantang ampo ado martai ka mano gai dia. Ako papayuah bagawe ampo ni, iyo ampo ni. Lah jadi ampo mancan bagawe ampo. Daluak lah nyantang mano gai nah, dari rumah. Nyo ado go nengo weh ni. Apo nyo ado nengo, apo pupurak nyo ado nengo? Eh, Bujang. Ah, weh ni, ha. Magan pulo kau ngelih ampo ni. Ni. Eh, Bujang. Ado panengo kau ngato, eh? Daluak lah nyantang. Nyantang ado di rumah, eh, mano gai dah. Sungguah, sungguah mati aku jadi penasaran. sampai mati pun akan ku perjuangkan. Memang dia yang paling cantik di antara gadis yang lain. Aku pun merasa, Eh, jadi apo manyanyi, eh? Oi. Nyantang dulu. Apo ni? Pio kayak Ado ampun tahu aku bagawa situ, tu nyantang nyo duduak. Pokok ampun alok nyantang yo. Idak ampun alok nyantang. Ampun. Ha, dak, kato. Ha. Ampun lepiah ka tampek suci. Dak alok nyantang. Wah. Tahu lah ko nalok nyantang. Tahu ko nalok muak ko nak mangan. Tahu ko nalok dia situ. Apo pulo nan padalok itu? Nalok nyantang. Eh, ini dak nyatu nyantang sini, ini karung padalok ini. Nyantang kuak ilmu. Ilmu apo dia tu, tu? Ilmu palilak. Nyantang. Mah, dak lalok nyantang situ. Nyo tu nyantang sini, ni karung apo lalok ni. Nyo tu nyantang sini. Mah, lalok nyantang situ. Ini, ni. Lain sudah lalok ini. Nyantang sudah lalok, kangkuk, karung apo lalok. Ah, sini ka dia nyantang ni. Eh, yo dia ni lah mancan pulo gawe dia. Awak nyo tanak di rumah, tanak di rumah, awak nainan tadi lah tatupa pulo masuak aia. Apo pulo ngambik deh. Eh, Tang. Pai, oi, mancan, ndak aku suruah tanak di rumah. Iyo. Ikan semah. Nyantang mancing ikan semah. Di rumah, di rumah, Tang, di rumah. Tanak di rumah. Itu aku kato tadi. Iyo, sini banyak ikan semah. Ado panango. Di rumah, di rumah, di rumah aku maksud tadi, Tang. Idak ikan semah. Lah, barebak bae. Kopi apo, apo bana untuak nyantang? Dah malilat biaso buhuk manyantang. Ah, pegang batua tu pancan dulu. Pancan nyantang. Ah, nan nyantang duo kaye dulu ni. Dah lain biasonyo. Ah, pegang tempo. Yo. Alah, ya Allah. Kopi apo ngampo bana ke ni? Lah milat basuo manyantang ni. Alah, ampo ya. Alah. La ilaha illallah. Lah zakat paham ko ni, ni. Alah, milan basuo paham ko. Kopi apo ado bana ni pulo, weh, ni, ni. Ah, untuak kaye pulo asuak ko ni. Telok lagi punahan ni. La ilaha illallah. Aia tu. Ah, untuak ado tempat ni. La ilaha illallah. Ah, ini nyo namo sehat. Kaye lanca. Kalau kaye lanca, bararti makan lah lanca. Kalau idak makan, mano bisa lanca kaye? Kalau lah cangko model ini, ingek agi mudo dudau. Tepi batan aia, bagai balahik, cangko dengan kantai sekuda. Ado limo urang, ado limo urang balihik. Ini ilok pulo barihnyo. Itu idak poribam. Ikan semah mudanyo. Alah. Lah sudah. Eh, itu.